Выльӑх-чӗрлӗх продукцине туса илесси сакӑр ҫулта 20 процента яхӑн ӳсмелле. Ҫакна ял хуҫалӑх аталанӑвӗ патшалӑх программинче пӑхса хунӑ. Вӑл кӑҫалтан ӗҫлеме пуҫларӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи улшӑнусем пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. 10 ҫул каялла Кармалта хуҫалӑх тӗппипех арканнӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та халӗ Валерий Грачев ял йӗри-тавра ҫӗрсене сухалани, фермӑсем ҫӗклени ял ҫыннисене савӑнтарать. Малалла пысӑк шанӑҫпа пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Ҫак витене пӗртӑван Грачевсем май уйӑхӗнче тума пуҫланӑ. Ноябрь уйӑхӗнче кунта ӗнесем кӗртнӗ. Мӗнпур ӗҫ 27 миллион тенке кайса ларнӑ. Ӗмӗтне пурнӑҫлама ҫӑмӑллӑхлӑ кредит пулӑшнӑ. Ял хуҫалӑхӗ тупӑш кӳтӗр тесен мӗнпур ӗҫе механизацилемелле. Ун чухне ҫеҫ тавар пахалӑхӗ те, эппин, хакӗ те ӳсӗ. Пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗ май ку уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Кармалти витене мӗнпур ҫӗнӗлӗхе шута илсе ӑсталанӑ. Малтанхипе танлаштарсан веҫ машина ӗҫлет, трактор. Пуҫарсан чухне те пирӗн алӑпа ӗне сунисем те пулнӑ, конечно, ӗнтӗ бидонсене алӑпа йӑтаттӑмӑрччӗ, аппаратсем ун пек пулман. Халь веҫ пирӗн сӗтсем пирӗн трубасем тӑрӑх каяҫҫӗ, апатлаҫҫӗ веҫ техника пирӗн ҫак енчен. Эпир только ӗне сӑваппӑр та аппаратсем лартатпӑр та ҫак енчен питӗ ҫӑмӑл, ансат. Выльӑх апатне техника пӑтратса ӗнесен умне тӑкса парать. Алӑ вӑйӗпе тумалли ӗҫ сахалланса пырать. Каяша та ятарлӑ агрегат илсе тухать. 10 ҫул, 20 ҫул каялла ҫакӑн пек фермӑсем пирки эпир шутлама та пултарайман. Халӗ вара тӗрлӗ программӑсене кӗрсе, ҫӑмӑллӑх кредитсем илсе фермерсем ҫакӑн пек фермӑсем туса ларма пултараҫҫӗ, туса хума пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗрен ҫӗнӗ патшалӑх программисем лайӑх ӗҫлеччӗр тесен вӗсем пирки халӑха каласа памалла. Ҫак тӗллевпе администраци ӗҫченӗсем куллен ялсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов.